Nyob zoo, hnub no sab sab ntuj kawg li. Yog li ntawd kuv xav tau ib qho hais tias kuv los tham. Kuv twb xav tau ntau ntau zaus lawm tab sis kuv txiav txim tsis tau los tham. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ces kuv muab txiav txim los tham rau peb mloog. Txog hais tias ua ntej peb yuav tu tau ib pab me nyuam los mus tsim txiaj txhua tus thiab mloog lus thiab paub tab paub cai txhua tus. 10 tus no ob tug thiaj li tham ma das xwb, yim tus no yuav tsum yog hais tias me nyuam paub tab paub cai kawm ntawv keej kawm ntawv nto, los mus paub kab lig kev cai hlub niam hlub txiv, paub kwv tij neej tsa, yuav tsum yog tus txiv tsev ua tus pov khawv, tus txiv tsev ua tus txiv tsev coj ntawm lub neej, peb cov me nyuam thiaj li yuav los mus paub txhua tsav txhua yam. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias peb cov me nyuam feem ntau ntau ntawm 80 percent thiab 90 percent uas peb tu tau ib pab, tab sis mas peb cov me nyuam peb tu tau kawm txawj kawm ntse tag, muaj haj laj muaj kam ua tag, tab sis tsis paub kab lig kev cai, tsis paub neej paub tsav, tsis taug kwv taug tij. Cov no yog cov coob kawg nkaus li. Ho muaj ib co ho taug kwv taug tij tab sis ho tsis kawm ntawv mus txog qhov twg li, cia li tag nyob li ntawd lawm los cov no los coob kawg nkaus li. Tsawg tsawg tus tib neeg uas thiaj ua tau lub neej zoo li no rau peb ntshaw ntawm kuv lub qhov muag thiab ntawm kuv lub neej thiab ntawm qhov kuv pom es kuv hais tias zoo. Kuv muab tau coj los piav thiab coj los qhia rau peb hais tias kuv yeej tsis noj nkaub tsis tuav npe, tiam sis mas kuv pom tau hais tias peb muaj ib tug yij laug, peb hu ua yij laug, tab sis nws tus poj niam yog kuv niam tus niam hluas, ib tug niam hluas kwv tij. Nws yog ib tug txiv tsev uas nkawd yug tau me nyuam coob kawg nkaus li, muaj 17 18 leej nkaus. Cov tub yog 12 13 leej nkaus, ho cov ntxhais ntshe muaj peb plaub leeg xwb. Tiam sis nkawd xam maj tu tau thaum yau los mus txog rau thaum loj. Thaum yau mas quaj zig qees, dai zig niab ua pawg ua lug mas yus niam xav tias ua tu coob luaj ntawd yuav cas peem tau, tiam sis lawv muaj ib lub zoo hom phiaj rau lawv cov me nyuam. Niam los coj li txiv, txiv los coj li niam. Leej niam leej txiv muaj ib lub hom phiaj zoo ib yam nkaus. Yog li ntawd, lawv cov me nyuam no loj hlob los tam sim no kawm txawj kawm ntse, kawm kha lej tag, ib leeg muaj ib lub tsev zoo tag, tej me nyuam paub neej paub tsav paub kwv paub tij. Yuav kom txhua txhua tus mas tsis paub, yuav tsis pom tab sis mas lawv yeej paub txhua txhua tus, tab sis mas nyias muaj muaj nyias hauj lwm ces ib zaug koj yeej mus pom ntsib ib tug nrog niam nrog txiv tuaj mus, ib ob tug peb plaub tug nrog niam nrog txiv tuaj mus koom neej koom tsav koom kwv koom tij. Lawv koj yeej hnov ntsoov lawv tej me tub me nyuam ua ib pluag noj, tub ntxhais tub nyab tuaj txhij tuaj txhua, mas lawv tuaj sib pab pes zaws lawv tsev neeg xwb twb yuav puv lub tsev lawm. Lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv lawv koom tau ib lub siab. Yog li ntawd qhov no yog Qhov no yog los ntawm leej txiv, los ntawm ib leej txiv uas ua txiv tsev khov kho rau ntawm lub neej. Yog li ntawd tus txiv tsev no thiaj yuav los mus ua tau lub neej zoo no. Yog li ntawd peb tus yij laug no mas yog ib tug neeg uas tam sim no yeej yog hais tias laus lawm na yom, laus 60 tawm xyoo lawm, tab sis nkawd tej me tub me nyuam kuj tsim txiaj tag, pais tim nkawd wb mam los mus ncig tas los. Ces ib tug thiab yog ib tug txiv hlob Hmoob Lis thiab, nkawd kuj yug tau xya leej tub tsib leeg ntxhais. Cov ntxhais ces tsis ua luaj twg tiam sis cov tub ces yeej yog hais tias paub kab lig kev cai thiab ua lub neej zoo tag, txhua tus kawm ntaub kawm ntawv, muaj dab tsi los nta hlawv hlo niam thiab txiv. Tej niam tej txiv tej dej num tam sim no uas niam txiv yuav npaj tseg cia rau kwv rau tij rau hauv lub neej es niam txiv yeej yog tias los nyob tam niam txiv lawm tiag tiag, es tej niam tej txiv yeej tsis tau txob tsis tau txhawj lawm. Ib tug no yog Hmoob Lis, yog peb cov kwv tij Hmoob Lis. Es ntawd yog los ntawm ib tug txiv tsev zoo, ib tug niam tsev zoo. Tus niam los nquag npaum ntawd, hais zoo npaum ntawd, paub tab paub cai npaum ntawd. Tus txiv los nquag npaum ntawd, paub tab paub cai npaum ntawd, paub tias nws yog ib tug txiv tsev tiag tiag, nws ua hauj lwm hauv lub neej, nws ua hauj lwm los ntawm tus txiv tsev tes dej num. Ib tug ntxiv thiab yog ib tug Hmoob Lis. Ib tug Hmoob Lis no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Xab Nyab Npus Lis thiab. Uas tam sim no tej tub tej ntxhais yeej yog hais tias ua rov tawm los yawm tag, muaj cuab muaj yig tag txhua txhua tus, es luag niam luag txiv yeej los nyob tas niam tas txiv lawm. Vim yog hais tias ib leej txiv tsev zoo es cob qhia tej me nyuam zoo. Cov no yog tias lawv kam kuv hais npe ces kuv yeej paub npe thiab kuv yeej paub tias nyob rau qhov twg qhia tau rau nej sawv daws, tiam sis mas tej zaum yus tsis tau kev tso cai thiab ces yus tsuas tham tau li no qhia nej xwb. Tus no kuj muaj tshaj li kaum tawm tus tub thiab plaub tsib tug ntxhais, tsib rau tus ntxhais thiab yeej ua neej zoo tag nrho li. Es yeej tsis muaj ib tug uas yuav ua neej khuam ntab khuam ntuv, ua neej tsis mus tsis los, es yuav mag kaw mus mus los los quav yeeb quav tshuaj, tsis muaj cov me nyuam no nyob hauv lawv lub neej. Tsis tas ntawd xwb, muaj ib tug yog Hmoob Thoj thiab. Tus no kuj yog kuv niam laus thiab txiv laus nkawd, ces kuv qhia tsis tau npe thiab. Tsuas hais tias yog kuv niam laus thiab txiv laus hauv kuv tsev neeg kiag. Nkawd kuj tsis muaj coob npaum li cov kuv hais dhau lawm, tab sis nkawd kuj muaj tsib leeg tub, tsib leeg ntxhais ho plaub leeg tub. Tam sim no lawv lub neej, lawv txoj kev nyuaj siab yav laus tso plhuav tau rau tej me nyuam txhawj txheeb. Tej me nyuam los nres nroos ua niam ua txiv rau lawv ces lawv kuj tsis txhawj. Lub neej hais tias txawm ib tug qaug li yees los txog los lawv tso siab plhuav tau tias lawv tej me tub me nyuam yuav los npaj tau txhua tsav txhua yam rau tej kwv tej tij rau tej neej tej tsav li qhov lawv ntshaw ces lawv tsis txhawj. Ces lawv ua tau lub neej nyob kaj siab lug ua ib yam dab tsi, tej me tub me nyuam sib haum xeeb, tub nyab nkauj muam tsis sib cav sib ceg, tsis sib dub muag, tsis sib cav, tsis sib khib. Tij tias ua no ces tag nrho cov kwv ua tag nrho, kwv tias ua no ces tij tag nrho ua tag nrho. Muam hais tias ua no ces cov dab laug koom tes tag nrho, cov dab laug tias ua no ces cov muam koom tes tag nrho, cov yawm yij koom tes tag nrho. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus uas kuv pom tau tias yeej yog los ntawm tus txiv tsev txoj kev coj zoo, yeej yog los ntawm tus txiv tsev tsis ua dog dig, ua dab tsi ua tiag tiag li. Nws ua tes dej num ntawm tus txiv tsev ua ib tug sample zoo rau yus tej me tub me nyuam kawm, yog li ntawd lawv tej me tub me nyuam thiaj li puag thaum yau yau. Tsis yog hais tias lawv cov txiv tsev kuv hais no mas tsis yog tias lawv cia tej me nyuam loj lawv mam li qhia, tiam sis lawv yug poob thav txawj hais lus ces lawv yeej qhia qhov zoo los rau lawm. Ces niam tau niam qhia txog niam zov los niam qhia txog txiv zov los txiv qhia. Ces zoo li tej me nyuam kawm mus rau qhov zoo. Ho kuv hais rau peb cov es muaj ib pab me nyuam tab sis mas koj yug tau ib pab tsuas yog tau ib ob tug zog noj xwb, ho dua li cov ces pais ua miv qus mus ua tsov qus mus ua hmav qus tag, peb yeej nug tsis tau lawv xov, yuav mus ntsib lawv los tseem make appointment mus ntsib lawv. Ho tij tuaj los kwv yeej tsis tuaj, kwv tuaj los tij tsis tuaj. Niam laus tuaj niam hluas yeej tsis taug, niam hluas tuaj niam laus yeej tsis taug. Ces cov no yog cov coob kawg nkaus, 90%, 95% li los ntawm peb cov Hmoob es ua lub neej zoo li no. Ces yus yog ib tug nyob rau hauv yom, yus yog ib tug nyob rau hauv es yus yeej tsis pom qab tu siab rau leej twg, yus tsis pom qab tu siab rau yus tej me nyuam, yus tsis pom qab tu siab rau leej twg hais tias ua cas tiam sis yus tu siab rov qab rau yus txoj hmoo hais tias tej zaum ib yog tim yus txoj hmoo, ob no yus tsis ua zoo li niam, peb no yus tsis muaj ib tug zoo txiv nyob ntawd rau ntawd es yuav nrog yus tswj, es yuav nrog yus nres, yuav nrog yus qhuab, yuav nrog yus qhia. Es yus ua lub neej cov neej zoo li no mas niam ua niam zaj, yog txiv qhia ces cov me nyuam ntawd ces txiv qhia txiv, txiv qhia tau li cas ces yuav li ntawd. Ib co ces txiv pw txiv qab qaug nyo, niam qhia tau li cas ces yuav li ntawd. Niam hais tau tsawg lo ces me nyuam tau tsawg lo, es me nyuam yeej tsis tau ib lo lus zoo los ntawm leej txiv, yeej tsis tau ib lo lus qhuab lus qhia los ntawm leej txiv. Ib co ces niam ua niam zaj ces me nyuam yeej tsis tau ib lo lus qhuab los qhia los ntawm niam. Niam siab ntev txiv siab luv, txiv siab ntev niam siab luv ces ib tug cem, ib tug hnyo, ib tug twb no cas ua tsis tau no yom. Ces yog ntawd peb cov no thiaj yog cov neeg coob coob kawg nkaus hauv lub neej. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg es koj los poob rau li cov niam txiv puag ta kuv hais ntawd no ces koj yog ib tug niam ib tug txiv uas muaj hmoo thiab muaj peev xwm, thiab kuv thov qhuas koj thiab thov kom Vajtswv Yexus foom koob hmoov koj tsuas ntsib lub neej zoo zoo mus txog rau thaum xaus, txhais tau tias koj yeej nqa tau daim ntawv pem ntuj los zoo, es koj yeej nqa tau txoj hmoo los zoo es koj los ua lub neej es koj thiaj zoo. Thaum pib koj nrog koj niam txiv nyob los koj yeej yog ib tug zoo, es koj los ua neej los koj los tau ib tug txij nkawm zoo, es koj tus txij nkawm koj hais li cas los nws yuav li ntawd, es neb ob leeg koom ib lub siab, es koj tias noj mov cub ces neb noj mov cub, koj tias noj mov kuv dim ces neb noj mov kuv dim, nws nrog koj noj mov kuv dim. Es neb hais ib lo lus rau neb cov me nyuam xwb es thaum kawg neb cov me nyuam thiaj li los ua tau lub neej li neb lub siab ntshaw. Ces kuv thov qhuas koj. Ho yog tias koj yog ib tug niam tsev lossis ib tug txiv tsev zoo li 95 percent uas cov kuv hais no ces koj txhob tu siab rau leej twg kiag li, koj txhob tu siab rau koj cov me nyuam, koj rov qab tu siab rau koj, koj rov qab tu siab rau koj txoj hmoo, es mam tos rov rau fab lwm tiam es mam tuag nco ntsoov, ua li lawv hais mam tuag nco ntsoov. Cov tsis tau mus tshawj ces mam txhob da lub qe es mam nco ntsoov mus piav rau Yexus, es hais tias kuv los ua neej rau tiam no es kuv los ua lub neej tsis tau raws kuv ntshaw es kuv thov daim ntawv kom zoo dua daim tiam no. Ho cov mus ntseeg Vajtswv lawm ces mam ua tib zoo mus zaum tsawv piam qhia Vajtswv, es mus quaj ib pluag qhia Vajtswv, es seb Vajtswv puas yuav muab koj rov qab los ua ib zaug neej es puas coj koj rov qab los ua ib lub neej kom zoo li koj ntshaw. Li ntawd xwb. Ho yuav kom hais tias zoo li tam sim no es yus tej tub tej ki twb loj tiav hlaub tiav ceg tag es koj niaj hnub mus yuam kom lawv los ua li koj hais ces tsis txhob tos lawm. Koj niaj hnub yuam ces koj niaj hnub nrhiav teeb meem, niaj hnub mus lob nrab rau koj lub taub hau ces koj laus lawm ces koj tsuas muaj hais tias yuav mob thiab yuav ntshaus thiab yuav nkees zuj mus rau yav laus. Es koj tsis txhob tos lawm, koj tsis txhob tos lawm tias ob peb hnub nyaj kuv cov me nyuam laus tawm me ntsis saum no ces lawv yuav zoo, tsis muaj qhov ntawd lawm. Yog tias koj cov me nyuam yuav mloog lus ces mloog puag thaum hauv paus, es koj ntsia seb koj tus txij nkawm ntawd zoo li cas. Tsuas muaj 1 xees ntawm cov neeg uas neb twb zoo zoo, niam los zoo npaum txiv los zoo npaum, neb coj zoo npaum, neb yeej xav tias neb zoo kawg nkaus lawm, tiam sis neb cov me nyuam tseem tsis zoo neb xav. Cov no ces tsawg tsawg nkaus xwb. Tab sis tej zaum yus tsis pom yus qhov hais tias yus ua ntawd, tiam sis yeej muaj qhov nyob rau hauv hais tias yus yuam kev ib yam lossis yus tshuav ib yam dab tsi lawm. Koj mus, yog leej twg nyob hauv no koj mam hu kuv mam los, tsis muaj no kuv mam los. Es kuv hais li no xwb os, es muab zaj kwv huam no coj los tham rau peb mloog xwb. Es yog nej leej twg tau lub neej zoo li cas los cia li zoo siab li ntawd rau lub neej uas yus tau ntawd xwb, es thiaj tsis ua ib qho kev mob kev nkeeg rau yus, es thiaj tsis ua ib qho rau yus ntshaw txog lwm tus, lub siab quaj dhi, lub siab quaj qaws, tsis xav ua neeg nyob. Yog tias yus mus pom lawv es yus pheej ntshaw pheej muab khaws coj los rau hauv yus lub siab ces yus ua rau yus ces ua ib tug niag neeg tsis meej tsis pem es yus ua ib tug niag neeg tsis muaj nuj nqis es yus ces tsis kaug kaug lub zog nyob hauv lub ntiaj teb no. Es ua kuv hais paj hmab paj ntoo tawg nram ib los koj tsis pom hais tias lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum li cas es koj tsuas pom hais tias lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti, koj tsis pom muaj ib qho kev zoo ua neej rau koj ntxiv lawm ces ua rau koj qaug zog kawg nkaus li. Es kuv xav kom koj txhob xav li ntawd, koj cia li xav li kuv xav tias yog tim koj txoj hmoo es yeej los li ntawd ces yuav li ntawd, tsis txhob tos lawm no na yom. Es tham li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej cov los mloog no yuav nkag siab txog kuv tham thiab os. Ua tsaug ntau ntau na.